Tsob no na, tsob no yog ib tsob tshuaj zoo tas zog tsob no na. Tais Mim, kuv qhia koj, tsob no yog koj tus tub es mob mob es zoo li ua npuag lawm ces muab tsob no, yog tsob no na. Tais Diav, yog hais tias koj raws raws plab liab los muab tsob no coj los kaus noj, tsob no thiaj yog tsob zoo nawb mog. Txhob muab lwm tsob, tsob no mas nws rog rog zoo li no na. Es nws zoo zoo tshuaj ntau yam os. Tus no na, tus no yog hmab ntsha liab os. Tsob hmab ntsha liab no ces zoo tshuaj tas zog na. Es yog koj tus me tub ko taw mob mob es yog ua npuag los muab de coj los sim qhwv ib qho, tsis qhwv tag nrho los muab ib qho coj sim qhwv zoo zoo na. Tsob tshuaj ntawm no mas zoo zoo tas zog, yog leej twg lam mob tawv nqaij ua cancer los koj muab coj los de coj los tsoo qhwv los zoo na. Tus ntawm no yog tus loj zog thiab tus me liab liab os, xyov kuv thaij koj puas pom na tais Mim. Tsob no mas koj cog los ua zaub noj los qab qab kawg. Es koj de tsob no coj los qhwv os, txhob muab qhwv tag nrho, koj sim qhwv ib qho. Yog nws dawb kiag lawm ces koj mam muab qhwv tag nrho rau zaj uas ua npuag ntawd na mog. Nws muaj ob peb hom, muaj ib tsob yog tsob ntsuab, yog tsob ntoo los zoo zoo, ho muaj ib hom ces nws ho yog cov soob soob os mog. Kuv mam muab thaij hauv no kom tag qhia koj, ces koj muab rau thaum nws me ces nws zoo li no, zoo li tsob ntawm no na. Tsob no yog kuv tis nyab muab rau kuv es kuv coj los cog cia. Tsob hmab ntsha ntsuab ntoo ces yog tsob no. Kuv nyuam qhuav nqa tim kuv tus nyab los cog es tseem nyuam qhuav ciaj kiag xwb os. Tsob no los zoo zoo tas zog thiab na. Yog muaj tsob no siv tsob no los tau ib yam os. No kuj yog hmab ntsha, tab sis hom no yog hom txi txi txias, hom no yog hom uas soob zog mog. Es muaj hom twg los siv hom ntawd los yeej nyaj yuav tau ib yam thiab. Es zoo zoo tshuaj ntau yam nawb. Koj saib zoo zoo os tais Mim. Es kuv muaj sij hawm kuv mam qhia tsob tshuaj zoo mob plawv thiab tsob tshuaj uas muaj me nyuam qaug qaug qaib de coj los ua noj peb pluag zoo hlo, thiab tsob tshuaj es mob plawv yus txog txog siav ua mus tsis tau kev kuv mam li qhia rau nej nawb. Kuv twb muab rau ntau tus zoo lawm. Es tus twg noj los yeej zoo, haus los yeej zoo lawm os. Es kuv muaj sij hawm kuv mam li thaij tsob ntawd, tam sim no kuv qhia tsob hmab ntsha no. Es tsij de coj los siv os tais Mim. Tsob hmab ntsha no es tsob nce ntoo los zoo, tsob no los zoo. Es yog leej twg lam lwj qhov twg los koj muab coj los qhwv los yeej zoo nawb mog. Es kuv yuav coj koj mus qhia lub tshuaj coj los pleev thiab os. Ob lub no na, ob lub kuv kom koj mus yuav na coj los siv os. Lub me zog ntawm no ces yog lub zoo tsis tshua heev na. Lub no wb mus Nplog teb, muaj nyob tim Nplog teb os, ho lub sab tom no ces peb muag nyob tim Meskas teb no, thiab tim nej tej yeej yuav muaj. Lub loj zog no zoo tshaj plaws li nawb mog. Es qhia rau nej ib tsoom hais tias raug qhov twg to pleev los zoo, lwj qhov twg pleev los zoo os. Lub tshuaj no twb cawm tau ntau ntau tus. Cov ko taw lwj lwj es lawv yuav muab txiav no ces txhob muab txiav nawb mog. Muab lub no coj los pleev xwb ces yeej zoo tag lawm. Yog pleev lub no es ho tsis qhuav tsis zoo ces muab tsob hmab ntsha uas tas kuv thaij ntawd coj los mus tsoo qhwv kiag xwb ces yeej zoo lawm ces yeej tsis tau raug txiav tes txiav taw nawb mog. Nej cov uas mob mob muaj muaj mus ntshav qab zib na es lwj qhov twg ces xuas lub no. Lub no ces muaj ib tug ua lub fais sib nrau raug ib qho huam huam yeej tsis zoo li. Kuv qhia yuav lub no los pleev ces lub no twb pleev zoo lawm. Es lub no zoo li ntau leej lawm na, nws lam zoo li no xwb os, tab sis nws zoo zoo tshuaj kawg. Es lub nyuag tshuaj zoo li no xwb, kub hnyiab los zoo, ho lwj qhov twg to qhov twg pleev los zoo os. Tab mis kuv thaij li no es koj mam mus nrhiav os, txhob yuav lub nram no. Lub me zog no ces tsis tshua zoo na, ntsim tsis heev thiab tsis zoo. Tab sis ntshe nyob tim Nplog teb tsam muaj lub no xwb lauj, rau qhov kuv los tim Nplog teb ces lub no yog lub kuv yuav nyob Nplog teb na, lub me zog no na. Ho lub loj loj no ces lub yuav nyob tim Meskas teb os. Es kuv qhia li ntawd os, es koj mam saib, koj mam mus yuav los pleev koj tus me tub os mog. Ua li ntawd es nyob zoo nawb, es yog leej twg tau siv los yeej yuav tsum zoo xwb xwb li na. Es raug qhov twg lwj qhov twg to, cov mob ntshav qab zib lwj qhov twg los muab pleev ces ua kua ywg daws los muab pleev ces zoo hlo mog. Yog tsis zoo ces mam muab kuv tsob hmab ntsha kuv qhia ntawd coj los tsoo qhwv ces yeej zoo li os. Es yog mob tej taw nqaij es tim peb Meskas no ces lawv hais tias lwj li ntawd ces lawv tias yog mob skin cancer no ces koj muab tsob hmab ntsha ntawd coj los tsoo qhwv kiag ces nqaij rov qab hlav tuaj ces zoo zoo tas zog li nawb. Es qhia li no rau nej os. Tseem tshuav kuv tsob tshuaj zoo plawv txog siav es niam muab cawm cawm sawv daws twb cawm tau kuv es kuv twb tsis tuag, coj los rhaub haus es zoo zoo tas zog li nawb mog. Kuv mam qhia rau nej tom qab. Es nyob zoo os.